Guys, I'm back mga kakabsat. Tatarang within tayo morning skincare routine ko. Ununan. Vaseline lip care. Rosy lips. Kabel tayo yung tikwa. Bibig tayo tanolo mamuyot sika. So marunomat kakabsat. Nivea toner. Extra bright pore minimizing. For dull and uneven skin. Pagikat ti kwa. Rugit ti rupa kakabsat na kwa. Narugit ti rupak. Nagadupay kang murok na yung titungad. Kasano mo tamay kadata. So ruwan dama mo kakabsat. Baka amuyaw. Paypayan tayo kakabsat na kwa. Mamagaan nga dagos. Paypay. So marunong kakabsat. Gagamit tayo ng whitening repair serum. Lux Organics, the brand na. Kabel mo lang kakabsat natinag sika. Sayang alaan ta. Sige, ipulagid mo lang ipulagid. Kasta lang kakabsat. Sige. Sa mga paypayan ulit, ma-absorb mo ti skin. Tasayang mo data. Maya mo ti. Sumiling-sumilap niya kakabsa niya. Data man. Sumaron ko kakabsat. Serum ulit. Pans mata dyan. Triple Glow Serum. Glutabus C. Kunana. Basta ulit Ipulagid mo ulit. Salamat na pinagbaliw na si Kao. Napuuna yun. Sumilap na kakabsaan niya. Di kamera lang sa mga data. Na personal ka. Madisa. Paypayan tayo ulit kakabsat. Tana mamagaan. Sige, paypay. Pintasan si Kao. Or lagi isum-isum mo si Kao. Pintas mo lang. Po na yun. Sumaron ko kakabsat, i-moisturize tayo mati ka. Rupa tayo na malpas na kita serum. Celitic itik ko. Gamit ko nga moisturizer. Pintas gamin ato yung kakabsat kat. Hang malagkit ti ko na. Feeling na. Malpas mo nga ikabil. Nan-sticky ko na napay mata. Nagitamat ti ko naman. At itikait ko nga moisturizer. Tahan nga ko. Nalagkit ti feeling na. Try yung mata kakabsat. Paypayan tayo ulit na mamagaan. Malpas data kakabsat. Lipatan. Nga, aggamit tayo. Sunscreen. Napudot kinya tayo. Belo ti sunscreen ko tata. SPF 50 PA++ ko na. Maya data kakabsat. Amin, ikanyo. Tano no mainitan. Tarupayo. Hanga bumakat ka no nga dagaw. So nga dapat sunscreen. Nga kakabsat. Napintas mo lang. Awang mapagbabago na niya kakabsat. Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Bye-bye mga kakabsat. Dataman. Bye.